Bonswar, i en plezir pour avek ou ankor enn fwa pour bann dernyen devlopman dan spor, bann size nasyonal pour demare. Dan foutbol, sanpyon Absa Premier League, Foresters, i mal termin sezon apre gout defet dan zot dernyen match lig yer. Se lekip Pralinwa, Côte d'Or, ki ti donn Foresters en bon bate lo skor 3-0, Stad Linite. Sa ti zot senkyenm defet dan lig sa sezon. Pour rantre lo laplenn, bann zwer Côte d'Or ti'n vin bann gard doner pour salye lekip sanpyon lig Foresters. Zisteman, sa dernyen rankont ti zis en formalite pour tou de lekip. Sanpyon Foresters ti'n desann avek zis en sub e zot ti annan zot 12 zwer pour sa match akoz bokou blesir ek zwer ki dan sispann dan lekip. Côte d'Or sorti Praslin ti pran zis 1 minit 15 segonn pour teste golkipa Foresters Kitson Cecil ler ki repous en shot Malgas Mami. Me maler ti pe vini menm pour Foresters dan 4yenm minit, Gildas i ganny met ater dan kare lo sa fot Kazim Adeyeri ki ti pe zwe dan en pozisyon defansiv dan sa match yer. Lo bout penalti, ti Malgas Elio ki ti skor son 17yenm gol dan lig sa sezon e se li ki meyer skorer Absa Premier League ziska ler. De trwa minit apre, lesey Joalbert ti paret fasil, me difisil pour golkipa Neddy Lesperance ki ti pre pour permet sa lekip an ver egalize. Foresters ti egzers en pe presyon ver milye premye lanmwatye, kot isi lesey Joalbert ti ankor enn fwa koz danze pour sa lekip Pralinwa ler i deflekte avek crossbar. Skor ti touzour dan faver sa lekip an blan toudmenm. Dan 46yenm minit, presizeman dan letan adisyonnel, Jean-Yves Ernesta i fors kipa Lesperance met en zoli parad lo sa free kick. Premye lanmwatye ti fini avek skor dan lavantaz 1 gol lo 0 pour bann Pralinwa. Dan dezyenm lanmwatye, ti'n ekspekte ki Foresters i sorti bokou pli for e boner menm zot atakan Brandon Labrousse ti rat en zoli sans avek sa free kick. Côte d'Or lo son kote ti fer sir ki zot reste relevan avek zot bann sans danzere. Lo sant Vince Fred, zwer ranplasan Jaron Joubert ti zis mank fer koneksyon a tan. Me dan 65yenm minit zwe, Raphaël Cometan, li, i ti pre pour egalize pour Foresters ler i fors golkipa Neddy Lesperance met en zoli parad avek sa lesey. Lo corner Ernesta ki ti swiv, byen ganny flote, lesey latet Cometan ankor enn fwa i pas par lao target. Côte d'Or an blan ti double skor dan 81yenm minit, lo sant zwer ranplasan Safino, shot Jaron Joubert i ganny sove par golkipa Cecil avan ki sa menm zwer i swiv pour skor lo rebound. 2-0, keksoz ti'n vin konplike pour Foresters. Avek bann sanzman ofansiv ki sa lekip Côte d'Or ti pe fer, zot ti pou skor en trwazyenm gol, me sa enn ti zoli menm ler ki Gildas i alert Elio akote li, zis regard son shot siperb i bat golkipa Cecil. Sa i son 18yenm gol dan lig pour sa sezon e i permet Côte d'Or bat Foresters 3 gol lo 0. E Elio i fini konman meyer skorer pour en dezyenm sezon konsekitiv dan Premier League. Nou lobzektif se vini pour nou ganny sa game, ki nou kapab fini nou sezon byen. E ou pou dekrir match li menm dan lansanm, nou war Elio skor de gol, sirtou sa enn trwazyenm, en zoli gol. Non, Elio nou ti dir li fer mannyer i kapab met ankor en gol pour li kapab fini top scorer, fini an dezyenm sezon konman top scorer. An zeneral, match pa'n mal, nou konnen pour dir dernyen match, napa bokou tansyon, napa bokou presyon. Se bann boug in vini enjoy zot game. Nou ti annan dout pour nou zwe sa match ozordi pour fer en kwen. Nou annan bokou zwer dan kart, kart zonn, kart rouz. Savedir nou pa kapab fer zot zwe, nou annan en pe injury. E nou group pa gro. E selman nou deside dernyen minit nou vin zwe sa match. E menm nou kapab dir nou fer de sesyon apre sa dernyen match ek Bazar. Nou ti konnen lesansyel fini ganny fer, lenportans match ozordi i vreman napa nanryen. Gannyen perdi pour reste menm parey, Foresters in fini ganny lakoup semenn pase. E nou'n fini fer lesansyel parey nou dir, nou gard nou konman meyer lekip Sesel ankor enn fwa. Sezon prosenn en pti pe la, pe al aranze la. Wi, nou ava pran nou rest akoz nou'n fer en long sezon, nou'n pas bokou sitiasyon sa sezon, e dousman, dousman, nou ava rekipere, fer bon rest, e apre nou ava prepare pour lot sezon. Pour zwer Malgas Elio, in fer amelyorasyon konman meyer scorer sezon pase, i ti premye avek en total 12 gol, me la sa sezon i termin avek 18 gol. Sa i kat gol an plis ki atakan Foresters Brandon Labrousse. Premye koze, mi remersi Bondye, e se remersi dan le klib Côte d'Or, e sa i satisfe mwan sa i avek klib Côte d'Or. En pti pe sezon mannyer i ete pour ou? E sezon prosenn, e donn la ou kontinyen sa game sezon prosenn. Donk se travay dir. E travay dir, travay endividyel, travay devan le bi ankor. Foresters ki sanpyon i termin sezon apre 18 match lo 39 pwen, e Côte d'Or dan dezyenm pozisyon, zis 1 pwen ki separ zot, zot lo 38 pwen. Ti'n sipoze annan de match basketball ozordi, Gymnase Victoria, me MBU Boys pa'n zwe, donk Mont Fleuri Ballers i ganny son match par walkover. Apre, Anse Royale i fer viktwar 64 lo 34 lo GMS DG. E yer, lekip PLS Hawks i reisi ranport zot dezyenm match konsekitiv dan lig sa sezon. Sa in vin atraver zot viktwar 75 lo 55 dan zot dezyenm rankont lo Mont Fleuri Dogs. Dogs, li, i perdi son dezyenm match lig depi konmansman sa nouvo sezon. Lekip PLX Hawks ti antre dan sa rankont avek en lobzektif pour ranport en dezyenm viktwar dan lig Premye Divizyon. Lekip Mont Fleuri Dogs, li, ti pe vin rod en premye viktwar dan son dezyenm match lig pour sa nouvo sezon. Se lekip Mont Fleuri ki ti pe kontrol sa premye 5 minit zwe dan premye kar. Lo 3 pwen, Tanio Akon i fer skor ariv 11 lo 7 dan faver lekip Mont Fleuri. La lo basket Tyrell Hall, la skor ti li 17 lo 11 dan faver lekip Mont Fleuri. Hawks pa ti anvi skor i kit zot, zot fer sir zot bann 3 pwen pe ganny enplimante. Lo basket Miguel Jetrid, la PLS i termin sa premye kar lo en skor 22 e Mont Fleuri 21. Dezyenm kar, sa lekip anba gidans lantrener Hall ki pou sorti pli for, e Bouka lo rebounds pou donn son lekip 28yenm pwen. Lekip Mont Fleuri Dogs pa ti les pwen kit zot en pa, la lo lesey 3 pwen Ricky Sammy, zot fer skor ariv 32 lo 28. Sa ti osi dernyen basket pour sa lekip Mont Fleuri dan sa enn kar. PLS Hawks ti vreman adwa lo laliny 3 pwen. Jonathan Denous, li pou fer sa kar termin lo en 3 pwen. Skor dezyenm kar ti li 38 lo 30 dan faver PLS Hawks. Premye 5 minit zwe dan sa trwazyenm kar, Hawks ti fini pran lelan 10 pwen lo lekip sorti dan distrik Mont Fleuri. Lo 3 pwen Ed Talma, i donn Plaisance son 50yenm pwen. Mont Fleuri Dogs ti osi montre zot skill 3 pwen, zis parey lo aksyon Anil Charlette, zot eseye pou koste ek pwen, la skor ti'n ariv 50 lo 40 dan faver PLS Hawks toudmenm. Lo 2 pwen Talma, i fer skor termin 60 lo 45 dan faver PLS Hawks. Katriyenm kar, se Hawks ki pou menas premye pou kontinyen kit lekar lo skor. Sebastien Thomas pou fer sir son 3 pwen i lo target pou donn lekip Dogs son 52yenm pwen. E Bouka pa pou reisi fer konte son premye free throw pou donn son lekip sa 65yenm pwen. Lo dezyenm, i fer pase. Danous Adam pou skor en zoli 3 pwen pou fer skor ariv 68. La skor ti'n kit sa lekip Mont Fleuri par en lekar 16 pwen. Charlette apre pou fer en zoli travay dan defans pou donn son lekip 55yenm pwen. Sa ti osi zot 10 basket ki zot ti'n mete dan sa enn kar. Se lo basket Tyrell Hall ki pou donn lekip Hawks son 75yenm pwen e met lafen ek sa rankont. La PLS Hawks i ranport sa enn match lo en skor 75 lo 55, sa i vin zot dezyenm viktwar dan de match ki zot in zwe. Li Mont Fleuri Dogs, sa i vin zot premye defet dan de match lig ki zot in zwe ziska prezan. Performans move pozitiv. Parey ou'n remarke, bon pe zwer pa la, nou bann big men pa la, bann pti zwer osi pa la, mwan osi mon pa'n la for the whole week, mon ti ganny training Vandredi ki nou kapab, si mon kapab rantre ek lekip, me ozordi pa ni ti neseserman mwan. Bann zwer, bann bench players, bann point guards, nou bann zwer ki'n vini off the bench, ki'n ed nou fer ladiferans. Move agresiv ozordi, ki'n anmenn pti keksoz, rebounds, agresivite, in fer ladiferans. Kanmenm bann la ti annan zot full squad, 12 zot, nou ti apepre zis en wit, nou nef, nou, be sa rotasyon in kit li, nou kit li constant e nou pa'n pran, pase. Donk, sa wi, nou ozordi move ankourazan, considering nou bann zwer ankor pe vini. nou pran sa as en stepping stone pour nou kontinyen level up. Pe dezapwentan konpare avek nou dernyen game, me selman i annan gannyen ek perdi. E dezyenm bout kot official osi bezwen fer son louvraz, sirtou en game koumsa. I annan ta keksoz ki zot pe les pase, les pase. Mon konpran pe try zot best, me selman federasyon fodre step up en kou la. Ebyen vwala, nou bilten i termin la. Pas en bon lasemenn.